Özledim seni. Ne zaman senle yazsam kalemimden mürekkep gözyaşları gibi akıyor. Sen deyince bir hoş oluyor dünya. Sanki narkozdan yeni uyanmış da güneş şaşkın şaşkın doğuyor. Sen deyince ilk uçuşu için kendini korkak korkak boşluğa bırakmak isteyen ürkek bir kuşa dönüyorum. Öyle işte. İşte öyle özledim seni ben. Harbiden özledim. Hem niye kelimelerle anlatmaya çalışıyorum ki? Özlemişsen özlemişsindir. Burnun da tütüyorsa sıcacık bir sarılma, kime ne bundan? Özlemek muhtarlığı mı var ki gidip ikamet belgesi alacaksın özlemek diyarından? Yola düştüm bilesin. Hazır edesin şöyle kocaman bir gül ülseme. Mektup niyetine rüzgarlar saldım olduğun yerlere. Öpün gözlerinden onları, saçlarınla birlikte. Sen bir rüyasın. Rüyasında pembe şekerler gören bir çocuğun gençlik rüyası. Sen yaşamın ruhunu arayan bir maceracı, insanın kemiklerinin içinden geçen ilik gibi, bu hayatın içine sıkışmış hisseden kendini, ölümün soğuk nefesini sıcak bir bahar meltemi gibi ciğerlerine çekecek kadar gözü pek ve merakının cevaplarını bulmak için atomu avuçlarında parçalayacak kadar cesur. Ruhundaki yaralarını inadına yeni yaralarla tedavi eden kelebeksin. Gökyüzünün engin enlemlerinde, boylamlarında dolaşırken kanatlarında tebessümler taşırsın. Sen bir şarkısın, hayatın gizemlerinin peşinde koşup yeryüzünün güzelliklerinde bir bir kendi güzelliklerini keşfetmeye çalışan bir kardelensin. Karların altındayken bile kafasını ölümü pahasına güneşe çeviren o kardelen çiçeği gibi. Etrafını saran anlaşılmazlıktan çıkmaya çalışıp narin kalbinle, hayatla güreş tutuyorsun. Sen bir özgürlük savaşçısısın. Okuduğun her kitabın kahramanıyla birlikte dağlardaki devlerle savaşan, elmacı cadıların saçlarını çeken, ejderhalarla arkadaşlık eden kahramanısın. Sen kendi yüreğinin, sen rüzgarda saçları savrulurken bir ay ışığı gibi hayallerine süzülensin. Sen narin teninde bana nice bilinmez evrenler keşfettirensin. Sen dünyanın tüm bal arılarının tatlı yanaklarında yuvalandığı bir çiçek bahçesisin. Sen benim özgürlüğümsün. Sen uyanmamışsan gün doğmamıştır. Sen ağlamamışsan yağmamıştır yağmur. Sen üflememişsen esmemiştir rüzgar. Senin teninin kokusu yayılmamışsa açmamıştır çiçekler. Sen gülümsememişsen bahar gelmemiştir. Yazıyorum çünkü yazmanın insanı var ettiğine inanıyorum. Her kelimem yaşamam için bana bir nefes veriyor. İnsanın insana olan zalimliğinden, bir çiçeğin bir kelebeğe olan merhametine sığınıyorum. Bir çocuğun gülüşünde buluyorum bir romanın özetini. Sadece sahici olanlar gerçekten yaşayanlardır. Belki fazla yaram var, herkesten çok. Belki çok da sevmişliğim, mazinin hatıraları sözcüklerime üşüyen ve öğrendiklerim var. Bir gülüşe bin kelimeyle şiir yazabilen. Acılar, hüzünler canımızı çok yakabilir. Elmanın düşmesi yer çekimi değildir. Asıl acılar çöreklendiğinde, yeryüzü ayağının altından çekilince bilir insan yer çekimini. Yine de en çok umuttan yazmak isterim. Ruhumuza ondan daha doyurucu ne azık alabilir ki bu amansız hayat yolculuğunda? Umuda inanıyorum, yaşamaya da, hala sevginin ruhumuzu iyi edeceğini de. Yazıyorum çünkü bunları hatırlatmam gereken iyi ruhlar var. Buna çok inanıyorum.
ama bilmiyorum neredeler, neredesin. Sözlerim bitti, kelimelerim bitti, cümlelerim bitti, nefesim bitti. Sensizliğim bitmedi. Hepsi bu.